Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat semua. Saya akan memberikan resep cara mengobati batuk dengan rendaman daun sirih. Simak video ini sampai selesai. Jadi saya masih batuk ya. Ini hari kedua saya masih batuk, awalnya itu pilek. Jadi resep ini saya dapat dari adik saya yang dulu anaknya itu dari umur 2 tahun itu sudah sesak napas, sering batuk-batuk, kalau kena asap rokok sedikit langsung kambuh. Katanya pakai rendaman daun kunyit seperti ini. Jadilah saya coba aja, saya ambil 3 lembar daun sirih kayak gini ya, 3 lembar. Ini daun sirihnya masih segar, dicuci dulu, lalu kita masukkan air 2 gelas, takarannya sekitar 200 ml. Kita ambil air 2 gelas, kemudian kita rendam, kita kukus ya, atau kita didihkan airnya. Nah seperti itu. Sahabat bisa lihat sendiri ya. Oke, akhirnya kita rebus saja ya, kita tutup, kita rebus selama 1:05, jam 1:05. Sekarang kita stop, tutup, matikan kompornya dan kita buka kayak gini. Kenapa harus dibuka? Supaya uapnya keluar dan cepat airnya dingin. Jadi kita aduk dulu aja kayak gini ya. Ini udah mantap sekali nih airnya. Oke sahabat, ini sudah saya rendam, sudah saya pisahkan sirihnya. Itu kelihatan airnya sedikit menghijau, tandanya daun sirihnya sudah tuh. Hampir lucu. Jangan, Apa? habis lagi rekam ya. Kita saring, sedikit disaring. Itu minumnya sesudah makan ya, jangan dalam kondisi perut kosong. Minumnya sesudah makan, sesudah sarapan pagi atau sesudah makan malam juga boleh. 3 kali sehari. Ini makan siang. Oke, kita saring dulu airnya. Tuh, setengah gelas saja. Ini untuk siang lagi nanti. Kemudian kita tambahkan madu hutan, madu akasia boleh. Saya pakai madu akasia. Kita kasih madu 1 sendok aja. Mantap. Diminum sesudah makan 3 kali sehari. Dirutinkan kalau bisa selama 3 hari, daripada kita minum obat-obat kimia. Mending kita buat obat herbal seperti ini, tidak ada efek samping, tinggal kita minum sesudah makan. Oke sahabatku, ini sudah selesai. Saya kasih madu 1 sendok, rendaman air tadi yang 2 gelas tadi, sisa 1,5 gelas. Tapi ini rasanya agak pahit ya. Kalau mau nggak terlalu pahit, kasih airnya 3 gelas ukuran ini, direndam, direbus selama 5 menit, diamkan selama 5 menit. Itu kalau nggak mau terlalu pahit. Kalau 3 lembar daun sirihnya dikasih air 2 gelas, itu lumayan sepat rasanya ya, agak pahit memang. Bismillah ya, diminum setelah makan. Ini udah dikasih madu. Bismillahirrahmanirrahim. Diminum 2-3 kali sehari minumnya. Nanti sebelum tidur 1 kali lagi, atau karena saya buatnya siang, jadi pagi saya nggak minum. Jadi saya minum 2 kali sehari aja. Oke, terima kasih sahabat, boleh dicoba di rumah. Sahabat, ini hari yang kedua setelah saya minum ramuan rebusan daun sirih semalam. Alhamdulillah hari ini saya benar-benar nggak batuk lagi. Alhamdulillah. Biasanya itu kalau saya nggak minum obat ya bisa 1 minggu
batuk berturut-turut, batuk yang kering gitu seperti itu. Jadi awalnya saya itu pilek, biasanya kalau habis pilek itu biasanya langsung batuk berurutan. Jadi karena kemarin sudah membuat ramuan rebusan dari daun sirih, alhamdulillah sangat efektif sekali. Hari ini cuman suara saya cuman agak lain ya, agak serak gitu, tapi alhamdulillah tidak batuk lagi. Nah, jadi untuk sahabat yang mau, kalau ada sakit-sakit batuk ataupun sesak napas, boleh dicoba resep ini. Tapi ya kalau untuk anak-anak diusahakan jangan usia yang terlalu dini ya, kalau bisa 5 tahun ke atas. Nggak rekomendasi untuk 2 tahun ya, karena kita nggak tahu nanti berbeda-beda anak-anak itu ya. Untuk yang dewasa, saya ulangi lagi, yang untuk dewasa cara membuatnya tadi cukup dicampur 2 gelas atau 3 gelas air ukuran 200 ml ke dalam wajan yang berisi 3 lembar daun sirih, kemudian direbus selama 5 menit, kemudian dibuka tutupnya, didinginkan selama 5 menit lagi, kemudian diminum 2 kali sehari atau 3 kali sehari. Cukup 1 gelas aja, minimal setengah gelas 1 kali minum ya. Lakukan hal ini, misalnya kalau batuknya itu parah bisa lakukan 3 hari berturut-turut. Tapi kalau baru batuk itu langsung diramu, langsung diracik ramuannya, langsung diminum, alhamdulillah besoknya udah nggak batuk lagi. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.